Hi pawb, ni'n mynd i wneud workout yn y glaw heddi. 10 gweithgaredd, 30 eiliad yr un, a ni'n mynd i gweithio o top y corff i gweilod y corff. Chi'n barod? Na'i galw mas beth sy'n dod nesa? Copiwch. 30 eiliad. Tyniadau lawr i ddechrau. So ni'n gweithio sgwyddau. Nessa, with your coat on.
ni lan. Os fi'n gallu.
Un peth ar ôl, ar ei draelan, fel chi gwisgo,